Allah beri kita nikmat zahir. Allah beri makan kita, Allah Ta'ala beri minum kita, Allah memberi kita pakaian, Allah memberi kita tempat tinggal, umur yang panjang. Itulah nikmat zahir. Ternyata kada ingin umur kita tuha ini aja. Mulai di dalam parut mama kita ini sudah dijulungi Tuhan rezeki. Rezeki yang nyata ketika kita di dalam parut mama kita itu, kita diberi makan. Lewat mana makannya? Lewat tangking pusat. Tahu tangking lah, tali pusat. Neng apa yang dimakan? Darah. Jadi kita di dalam parut mama kita itu memakan darah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Kita ini diciptakan permulaan dari alaqah. Alaqah itu artinya gumpalan darah nang menempel di rahim, nang kayak pacat. Meisap darah kuitan melewat tangking pusat. Itu rezeki kita. Imbah itu pulang sesudah di dalam parut tadi kada habis Tuhan menjulungi kita nikmat. Belum lagi kita ini dilahirkan ke dunia, Tuhan sudah menjulungi kita persediaan rezeki belum lahir. Nengapa? Banyu susu mama kita. Jadi umur 6 bulan, 7 bulan itu sudah titikan banyu susu umat. Belum lahir Tuhan sudah memberi rezeki kita. Artinya nangaran rezeki jahir ini amun sifatnya umum, liman amana wa kafara, bagi orang nang beriman dan orang kafir. Artinya beriman kada beriman kita ini makan, beriman kada beriman kita ini diberi rezeki. Jangan manusia kucing gin makan. Pernahlah terdengar kucing mati kelaparan? Ada garing tegipak motor kucing. Cuma itulah rezeki kucing. Bahanu datang disipak orang, bahanu datang dimamai orang, sungguri orang pakai banyu panas. Itulah nasib kucing. Nah, cuman yang kita sahid di sini rezeki itu ada. Rezeki kita ini banyak, jangan khawatir urusan rezeki. Ternyata kada inggan situ. Imbah lahir kita ke dunia, menghirup kita udara nang di dunia, datanglah bidan. Ditataknya sumber rezeki kita nang pertama, yakni tali pusat. Tes ditataknya. Imbah ditataknya berarti bidan ini memutus rezeki kita. Jahat kalau bidan. Dipagetnya tali rezeki kita. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pemurah pada bidan. Diputus satu pintu rezeki kita, Allah Ta'ala ulah dua pintu rezeki kita. Apa itu? Dua susu umat kita. Dipaget sebuting timbul dua nikmat. Jadi jangan takutan hampir gawian. Takutanlah ketika kada berduit. Kada apa-apa, mun gawian kada dapat, cuma berduit aja kan nyaman aja. Allah Ta'ala ganti dengan babani dua banyu susu, yang ternyata banyu itu bertahan sampai 2 tahun kawa mencerdaskan anak-anak kita. Itulah hebatnya Tuhan. Cuma syukur alhamdulillah binian-binian manusia ini diberi susu 2. Lihat di kucing, susunya 8. Balik awak kucing tuh nah hitungi susunya 4 sebelah kiri, 4 sebelah kanan, mun kada 6 8. Cuma sesuai jo pulang keluarnya, sekali keluar 5, 9, 6. Artinya banyak anak itu banyak rezeki. Banyak anak itu banyak susunya, banyak rezekinya. Coba bayangkan mun binian itu diciptakan nang kayak kucing, susunya 8, kada kaku tangan. Jangan kayak itu pian melihat mulai jauh-jauh ingin susu 4 gin buka sudah. Kira wewe gombel. Nah, itulah nikmat nang dijulungi Tuhan. Tuhan ini adil aja.
Umur 2 tahun belanggar usia disapih oleh kuitan. Sekalinya kuitan memagat rezeki anak. Tadi sudah bidan, kuitan pulang memagat. Diapai susunya? Susunya dikasai asam kamal supaya anak pas menyusu masam. Tegirik anak kemasaman. Ada yang dikasai penawar sampai bayi meisap anak siuk. Ada nang sambal. Itu cara orang menyapih anak. Artinya mun kang anak binian itu bagus saja mau nyusu 2 tahun. Mun kang anak lakian boleh aja lebih pada 2 tahun. 40 tahun kan boleh. Nah, itulah kelebihan binian lakian. Cuma kada inggan situ dipagat oleh kuitan rejeki nang ada di susu. Tuhan sediakan 4 pintu rejeki. Jadi 2 dibuang, Tuhan ganti 4. Tadi 1 dibuang, Tuhan ganti 2. 2 dibuang, dibalas Tuhan 4. Nah, ngapa itu? Pertama, maun, banyu. Banyu laut, banyu sungai, banyu hujan, banyu ludah, itu banyu juga. Apa guru banyu laut diminumkah? Nang jadi uyah tuh nah banyu laut. Itu rezeki kita. Nang kedua maiun. Maun 2 maiun tuh lain. Maiun tuh artinya jenis-jenis air. Kokubima, extra jus anggur, whisky, brandy, tope merah, bintang, superitus, macam-macam. Jack D, Long Island. Mau guru tahu berataan aja. Orang datang dulu tuh curhat. Kepada bukan ulun pelako lain. Cuma ini contoh jenis-jenis banyu. Itu pang rezeki kita. Cuma nang tadi lain lah yang diminum, itu lain rezeki. Nah, itu rezeki kita. Nang ketiga, Tuhan beri kita rezeki ngarannya anabat, tumbuh-tumbuhan, bani, pisang nih, samangka, apel, buah-buahan seberataan. Itu Tuhan julungi 2 kita. Nang keempat, Tuhan julungi hayawan. Hayawan ini ada 3 angkatan. Pertama, angkatan sungai, iwak. Iwak ma iwak. Angkatan laut, iwak ma iwak tupang isinya. Sampai bidawang gini dihantu kurang juga ini. Nang kedua, angkatan darat. Sapi, ayam, sawa, lain. Kambing, unta, macam-macam. Nang ketiga, angkatan udara. Burung belibis, burung kuntul. Burung kuntul tuh kok dimakan? Gak ada suah kalau pengen memakan. Nah, itulah rezeki kita. Nang kawa disahid dari rezeki nang Tuhan beri ini, artinya jangan tekutan urusan masalah rezeki. Beiman kada beiman makan seberataan. Baik manusia atau hewan pun diberi Tuhan makan seberataan. Tuhan tutup 1 pintu rezeki, 2 timbul pintu rezeki. Tuhan tutup 2 pintu rezeki, timbul 4 pintu rezeki. Jadi nikmat seberataan nang kita diisi ini. Alhamdulillah. Cuma ada nikmat, nang nikmat itu lebih bagus, lebih tajam, bahkan nikmat itu kawa dibawa sampai ke akhirat. Ngarannya nikmat hidayah. Karena apa gunanya makan, apa gunanya minum, apa gunanya pakaian banyak, apa gunanya duit banyak, mobil banyak, tapi hidayah kadada. Berduit banyak, mun hidayah kadada kada kau sedekah. Awak sehat, mun hidayah kadada kada kau sembahyang. Al-Quran itu ada di higa awak di rumah bisi 5-4 tantang betumpang, mun kadada hidayah kada baca. Majelis ilmu banyak di kampung, mun kadada hidayah kada kau tulak. Nah, jadi nikmat hidayah ini nikmatun azimatun lil umat. Nikmat nang ganal segan umat, bahkan tabawa sampai ke akhirat.
mudahan sampai mati membawa hidayah, apalagi ngaran bini hidayah. Jadi hidayah itu nikmat besar. Oleh karena itu hidayah itu dijulungi Tuhan sagan orang nang dikehendaki sidin aja. Innaka la tahdi man ahbabta, ajar Allah mendir Nabi Muhammad. Wahai Nabi Muhammad, sampeyan kada kawa sekali-kali memberi hidayah dua orang. Artinya hidayah ini lain ampun Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad itu sebab hidayah datang. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi mayyasha. Tetapi Allah lah, jar Allah, tetapi akulah wahai Muhammad nang memberi hidayah. Biar awak parak dua guru, biar rumah parak dua guru, mon hidayah kada sampai kada kawa bekawan dua guru. Biar bekawan dua guru pun mulazamah dua guru, hidayahnya kada sampai, tetap tingkah laku kada samparaka. Kayak itu juga kalau Abu Lahab, Nabi itunya melihat Nabi, inya bertamu Nabi, sezaman dua Nabi hidayah kada sampai. Untung kita nang kada melihat. Kita ini kada melihat dua Nabi, kada melihat langsung tingkah laku Nabi, tapi kita beriman dapat hidayah, mudah-mudahan tak bawa sampai mati. Jadi amun hidayah itu ampun Nabi Adam, jaka hidayah nila ampun Nabi Adam. Maka Nabi Adam itu pasti akan memberikan hidayah kepada Kabil supaya jangan membunuh Habil. Nyatanya lain pun Adam, sekalinya tetap anak bubunuhan. Amunnya hidayah ini ampun Nabi Nuh alaihi salam. Amun hidayah ampun Nabi Nuh, sudah hidayah itu dijulung dua Kanaan supaya kada tinggalam. Nyatanya kada mau beriman dua abah tinggalam di bawah air bah. Jakahnya hidayah ini ampun Nabi Ibrahim. Jika tidak Nabi Ibrahim tuh baik menjulungi paman sidin si Azar supaya jangan bolah patung berhala. Nyatanya lain ampun Nabi Ibrahim. Jakah hidayah ini ampun Nabi Muhammad, sudah Abu Lahab itu masuk surga. Jadi untung nikmat besar kita seberataan yang hadir di sini menunjukkan adanya nurul hidayah. Ngaran ampun rumah nih. Mudahan kabul den. Nah, mudahan kabul hajat dunia akhirat si den. Karena kita ini apabila sudah mati, masuk ke dalam kubur, kita ini diwaris. Siapa nang mewaris? Bilanya kita mati meninggal dunia, yang pertama mewaris kita itu malakal maut. Apa yang diwarisnya? Roh kita. Nang kedua, apabila kita ini mati, kita ini meninggal harta. Harta ini pun diwaris. Siapa nang mewaris? Anak bini kita. Jadi hakikatnya kita ini hidup di dunia, kula kalik di dunia. Alhamdulillah berejeki, rejeki itu lain pun kita, hakikatnya pun orang. Cucuk aja mon orang bahari itu bahala biu dua anak. Nak, abah kayaknya kada berumur lagi. Tulah pom di bawah tuh pun orang ya. Dasa pun orang. Biktibari makana lihati masa lalu kita. Kita ini mungkin sugih berduit diisi rumah, sekalinya harta warisan. Berarti lain pun kita, pun kuitan kita. Lain pun kita. Lalu membahas, kada guruai, kuitan ulun mati rahatan kada berduit. Tanah kadada, rumah kadada, bahkan meninggalkan hutang. Sengsara anak. Kasihan. Lalu ulun ini begawi, mbah begawi ulun sugih, ini harta ulun lain harta kuitan. Bi'tibari ma yakunu, lihati yang akan datang. Bila kita mati yang mewaris siapa ampunnya? Anak bini kita. Bisi bini bungas anom itu kawin pulang. Mbah kawin pulang, rumah tadi nang asalnya pun sorang jadi pun kawan. Motor tadi nang asalnya seorang menyupir disupir kawan. Bini tadi nang asalnya seorang menunggang ditunggang kawan.
Itulah kehidupan. Artinya kita ini diwaris seberataan. Nah oleh karena itu mun biisi harta mudahan ada hidayah, belabihan harta celengan lalu tuh jangan dicelengi. Buati duit. Nah mudahan kau mamalakan. Artinya bersedekah tuh kada nunggu sugih juga. 2000, 3000, 1000. Arah orang menyambat apa aja seribuannya mah andak ya dipangkat di lalu. Gitu pangkinan mengawani di kubur. Nah itu harta. Nang ketiga awak kita ini pun ada nang muaris darah kita, daging kita, parut kita seberataan. Siapa nang muaris? Cacing tanah. Cacing tanah nang muarisnya. Radius 10 km keliling awak kita pas dikubur bilanya lamak bingka janyana nya menyasah 10 km. Bilanya kurus iwa karing janya. Nah itulah cacing. Jangan remehkan cacing. Karena Nabi Allah Daud pernah betakon 2 cacing, pernah betakon 2 ulat. Nabi Allah Daud ini melihat ulat ini handap, ulat ini berbulu. Mbah itu betakon, wahai ulat, gesan napa gerang Tuhan menciptakan ikam gini. Dikiranya ulat nih kada bisa membalas. Dikiranya ulat nih kada bisa bepandir. Tuhan memberi izin dengan ulat, memberi ilham bepandir dengan ulat dengan kata-kata yang fasih. Wahai Nabi Allah Daud alaihi salam, jangan cela aku. Karena aku ini di setiap siang hari Tuhan mengilhamkan aku membaca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan ketika sampai waktu malam hari sampai ke subuh hari, Tuhan mengilhamkan aku untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad belum lahir, ulat sudah bersalawat. Kita ini jangan kalah do binatang. Walaupun bersalawatnya misalnya ada riaknya, salawatnya diterima. Walaupun salawatnya misalnya sambil SMS anak orang, salawatnya tetap diterima. Nah, itu kayak itu. Nah, mudahan jangkal bersalawat. Artinya kita ini dituntut muntung ini bersalawat, hati kita ini mahabbah cinta 2 nabi, mudahan awak kita kaum mutabaah. Kayak pemutabaah 2 nabi lihati guru. Kayak pemutabaah 2 nabi mengaji 2 guru. Kayak pa nabi makan, kayak pa nabi minum, kayak pa nabi bergaul 2 orang tuha 2 anum. Jadi laulal muallim, jikalau kadada guru lasoran nasu kalbahaim, manusia ini kayak binatang bajinah di pinggir jalan, berlaku hal-hal nang kada bagus. Otak kita nih, nah ini fitrahnya selalu menekan bilanya hal itu kada bagus. Mau orang tuh beragama atau kada, mau orang itu kafir pun atau beriman, orang tuh kada beragama takuni aja. Misalnya orang itu merampok atau membunuh, padahalnya kada bisi agama, takuni membunuh tuh bagus kah kada kah? Hati nuraninya akan menjawab itu gawian kada bagus. Jadi mudahan kau mutabaah 2 nabi. Di samping itu kita pulang disuruh gembira. Ada lagi nikmat. Nikmat itu lebih tinggi daripada nikmat hidayah. Nikmat itu nikmatul uzma, sayyidun nikmat. Apa itu? Yakni lahirnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena jakahnya kadada Nabi Muhammad kadada hidayah. Jakahnya kadada Nabi Muhammad kadada kita sabarataan. Maka dari itu kita ini bergembira, dan gembira itu disuruh. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Qul, katakan olehmu, dengan karunia yang Tuhan beri dan dengan rahmat yang Tuhan beri, falyafrahu, hendaklah kalian bergembira. Bergembira jurang bahasa itu. Ternyata rahmat nang paling ganal, karunia Tuhan nang paling ganal adalah lahirnya junjungan kita Nabi besar Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun kita ini orang sibuk, orang begawi, jangan tinggalkan maulid. Adalah dalam bulan maulid ini sekali barang turun. Walaupun setahunan tuh kadu turun, sekali barang tanda ada ciri himung tenang. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kita ini kada senang dengan sesuatu. Sembahyang tuh uyuh jar. Datang mendengari orang ceramah tuh uyuh, lapah telinga, baik guring. Duduk lawas di majelis itu uyuh. Uyuh tuh Bang. Tetapi ternyata asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kita boleh kada suka dengan sesuatu itu, ibadah itu wa huwa khairul lakum. Oh sekalinya ibadah nang kita kada suka itu nang baik bermanfaat sampai ke akhirat. Kebalikannya wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Oh boleh jadi kita ini menyukai sesuatu, ketujuhnya santai, ketujuhnya begaul, ketujuhnya nongki-nongki. Nongkrong-nongkrong sampai ibadah tertinggal. Oh sekalinya wahwa syarrul lakum, sekalinya itulah yang akan mencelakakan kita. Oleh karena itu kadeda kata uyuh, walaupun uyuh bermanfaat di akhirat. Amin. Mudahan dapat syafaat Nabi Muhammad. Amin. Mudahan sugih dunia akhirat. Jangan aminnya aja begawi. Karena Nabi itu berataan begawi. Nabi Daud gawiannya besi membesi, polkaneser, di mana tuh di bawah. Tuh orang nang besi melas-las besi ini sanatnya sampai ke wadah Nabi Daud alaihissalam. Nabi Ibrahim gawiannya bahuma betanam, di mana tuh diguntung. Jadi orang nang bahuma betanam itu sanatnya sampai wadah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan itu termasuk gawian bahuma itu gawian nang sampai hari kiamat kada pernah maju. Beundur aja. Munnya maju hancur bani. Nanya aja paham. Rupanya kada bisa kapumaan anak-anakannya. Makanya gani kuitan di pumaan tak. Jangan berjalanan dia berjalanan. Kuitan hirang belakang kuku hirang, kuku batis hirang, maras kuitan. Nabi Nuh alaihi salam tuh gawennya betukang, di mana tuh di Padang, betukang kapal sidin. Nah jadi Nabi itu begawi berataan. Nabi Idris tuh gawiannya menjahit, di mana para ke rumah ulak nih ada. Jadi menjahit itu sanatnya sampai wadah Nabi Idris alaihissalam. Dan Nabi Idris ini diambil dari kata darasa. Darasa itu artinya orang yang belajar. Nabi Idris ini orang yang ketujuh belajar. Banyak penemuan Nabi Allah Idris alaihissalam, di antaranya menjahit. Orang yang pertama menjahit di dunia ini Nabi Idris alaihissalam. Bahkan iblis itu datang dua Nabi Idris, banyak takon, kasini ujar Nabi. Bah parak, cak dicucuknya pakai jarum di mata. Iya, nang iblis tuh picak sebelah mata. Nah, jadi Nabi itu begawi. Bah nang kada begawi pang ada juga yang diturut. Nabi Allah Isa alaihissalam. Itu ada singgawian. Langit itu jadi atap, bumi jadi lantai. Pengikutnya kaum Hawariyun, gelandangan, pengemis, nang umpat. Jadi mau jadi guru nih penampilan kadaharat kayaknya remeh. Itu Nabi Allah siapa tadi? Isa alaihissalam itu penampilannya biasa. Nabi Allah Isa alaihissalam itu kada bisi gawian, lalu baju itu buruk. Akhirnya orang-orang nang di zaman itu gengsi hendak umpat Nabi Allah Isa alaihissalam. Sehingga Nabi Allah Isa alaihissalam itu sedikitannya bisi umat. Artinya baik begawi ataupun kada begawi ada yang diturut. Tapi tak banyak begawi pada kada. Mudahan rezeki bagus berataan. Jangan takutan urusan masalah rezeki. Jadi kita ini apa gerang menguyang-uyang Nabi Muhammad. Oh lu kahilir dengari guru ceramah. Itu aja ceramahnya kisah Nabi Muhammad kadamunya kah? Kadamunya kita.
karena mengisahkan Nabi Muhammad ini sampai habis umur kita. Kada kawa kita menghabiskan saking eloknya, indahnya kisah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada sahabat Nabi ngarannya Abdullah bin Abbas atau disingkat Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas ini berjalan-jalan di sekitaran kota Madinah sampai masuk gang. Masuk gang itu melihat di atas kayak tetembokan itu ada talang banyu. Talang banyu supaya banyu itu mengucur turun. Berjalan-jalan Ibnu Abbas ini mbah berjalan kedua kali dilihat talang banyu itu hilang. Kemudian mbah melihat talang banyu itu hilang, betakonlah Ibnu Abbas dua sahabat nang lain, di mana talang banyu nang rajin bandak di atas itu? Ujar sahabat yang lain, dipindah oleh Sayyidina Umar. Waktu itu kepemimpinan Sayyidina Umar. Rasulullah sudah wafat. Akhirnya didatangilah rumah Sayyidina Umar oleh Abdullah bin Abbas. Sampai ke muka rumah. Sampai ke muka rumah mengetok assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujar Sayyidina Umar, ada apa? Ibnu Abbas, ada apa dul? Ngarannya Abdullah. Jadi ngaran itu bagus saja kada disingkat. Ada ngaran orang Muhammad di kiau Mamat. Mamat tuh mati artinya. Mun kita umpatan mengiau Mamat juan do akan orang mati. Ada ngaran orang disingkat-singkat. Ngaran Abah Utar, ngaran Mama Susan. Pas anaknya Tarsan. Jadi bagus saja ngaran itu di kiau selengkapnya. Apalagi Muhammad, paling kada Mad. Muhammad. Nah, imbah mengetuk dibukai Sayyidina Umar, ada apa? Biasanya ikam datang ke sini pasti ada perkara penting. Karena kebiasaan Abdullah bin Abbas ini kada pernah datang kepada Sayyidina Umar kecuali mengadukan hal-hal yang penting. Mbah itu betakonlah Abdullah bin Abbas, wahai Amirul Mukminin, ulah hendak betakon, bujurkah pian semalam yang memindah talang nang ada di ujung-ujung gang itu? Ujar Sayyidina Umar, itu jakah na ikam takun nih. Rajin ikam betakon nang penting, ini takunan nang kada penting. Bukan kayak itu wahai Amirul Mukminin, asal pian tahu sebujurnya yang maandak talang itu lain orang biasa, tetapi adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh, jar Sayyidina Umar, aku kira perkara nang ikam takunkan kada penting, ketika engkau menyebut nama Rasulullah ini jadi perkara nang penting. Jadi setiap acara ini mun kita kumpul-kumpul biasa aja, kada ada faedahnya. Itu kada ada kepentingan. Tetapi manakala kita menyebut nama Nabi Muhammad, Allah menurunkan rahmat di situ. Inda dzikril aulia tanzilur rahmah. Kita ini mengisahkan wali turun rahmat, kayak apa mengisahkan Nabi Muhammad. Sampai akhirnya dibawa berjalan, ayo kita pasang pulang. Imbah dipasang sampai di tempat, hendak naik ke atas kada kawa karena tangga kadada. Bejauhlah Abdullah bin Abbas. Mbah bejauh, bapak ikam bejauh. Ditinggalakan kawan hendak naik, suruhnya naik seorang. Ulun kada bejauh, ulun hendak mencari tangga. Jangan cari tangga nih. Bahu Sayyidina Umar nang lancang memindah sesuatu yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Jajak naiki. Saking pentingnya perkara nang menyangkut dua Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah lahir, binatang, tumbuhan, sabarataan bergembira dan menyerukan bahwa Nabi akhir zaman telah dilahirkan. Jadi nang lebih berhak dan aula ini kita ini manusia. Jangan umpat-umpatan nang di YouTube tuh nang bid'ah ajanya. Dahi diharangi, janggut dipanjangi, bapender kadeda lagi halal haram makruh mubah nang ada bilanya kada sunnah bid'ah. Padahal maulid ini bagus, isinya ada silaturahim. Ini tak kumpul silaturahim berataan. Di dalam maulid itu ada membaca Quran, Fatihah, laqad ja'akum dan lain sebagainya. Di dalam maulid ini ada pujian, memuji Nabi Muhammad, mengisahkan sirah nabawiyah Nabi Muhammad. Itu nang terakhir ini nang nyaman makanan.
Di mana letak keharamannya? Jadi orang yang madahkan haram bid'ah seakan-akan mereka itu kada senang dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dilahirkan. Mudahan anak cucu kita terjaga berata. Jadi anak cucu kita nih mau melihat HP itu lihat juga guru-gurunya siapa nang disetelnya. Kalau enang disetelnya nang kada-kada. Karena kita ini di akhir zaman banyak sudah talapas kenanakan. Padahal ketika kita mati kenanakan itu dua aja sangunang paling penting, ilmu iman. Harta tuh aduh saya tapi digaduhi, berharta aja kena. Rezeki itu ada aja kena rezekinya. Cuma ilmu dua iman ini kada kau dijamin. Nabi Nuh alaihi salam aja kada kau menjamin iman Kan'an. Kayak apa kita orang biasa. Nah, mudahan keturunan kita saleh-salehah. Jadi Nabi Muhammad itu dilahirkan hari Senin 12 Rabiul Awal. Rabiul Awal itu adalah Rabiul Anwar. Rabiul Awal itu artinya musim hujan pertama. Itu bahasa Arab. Rabi itu musim hujan. Ternyata pas Nabi Muhammad lahir maka berubahlah Rabiul Awal menjadi Rabiul Anwar. Rabiul Anwar adalah hujan cahaya. Nabi Muhammad itu menghormati hari lahir. Di antaranya Nabi Muhammad itu puasa hari Senin, ditanya sahabat, "Wahai Nabi, kenapa pian puasa di hari Senin?" Jar Nabi, "Aku mensyukuri hari ini adalah hari kelahiranku." Jadi hari Senin itu hari Nabi Muhammad dilahirkan, Nabi Muhammad dapat wahyu pertama, Nabi Muhammad dilantik menjadi Rasul, itu adalah hari Senin, hari biasa. Menunjukkan Nabi Muhammad mulia bukan karena hari, tetapi hari itu mulia karena Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabiul Awal bulan biasa, Ramadan itu bulan mulia. Ramadan itu 10 awal itu keampunan Tuhan. 10 di tengah itu adalah rahmat Tuhan. 10 akhir itu adalah itkun minan nar. Orang nang kawa puasa dari 1 sampai akhir Ramadan, Allah bebaskan inya dari neraka. Kada ingat situ aja. 17 Ramadan itu nuzulul Quran. Kita mengingat sejarah. Hal-hal nang kecil ini kadang kita kada ingat. Mau ngaran artis ingat aja berataan. Bah ngaran Nabi Muhammad, siapa aja ngaran abah Nabi Muhammad? Adul Sokojar. Karenanya kada tahu. Nuzulul Quran, turun Quran itu 17 Ramadan. Tarik 21 Ramadan sampai akhir 30 Ramadan itu adalah Lailatul Qadar. Siapa yang beribadah memintangi Lailatul Qadar, maka seakan-akan inya beribadah lebih dari 1000 bulan. Mulianya bulan Ramadan. Ternyata Rasulullah lahir pada bulan Ramadan. Allah menunjukkan bahwa Nabi Muhammad mulia bukan karena bulan, tetapi bulan mendapat kemuliaan karena lahir Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabiul Awal ini bulan biasa. Rabiul Awal ini lain bulan mulia. Manakala Nabi Muhammad lahir, Rabiul Awal disambut orang Islam seluruh dunia. Jadi Nabi Muhammad itu Makkatul Qudsi. Nabi Muhammad itu Makkah yang mulia pil hakikat, bintangan hakikat. Karena Makkah syariat tuh ya di Makkah. Orang bahaji, umrah di Makkah. Kenapa jadi disambat Makkatul Qudsi? Karena kita ini daerah-daerah bagus kayak apa aja. Daerah nang harat kayak apa aja, sebutin aja daerah nang paling dihormati Makkah, makanya bergelar tanah haram. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haramul insi. Nabi Muhammad itu sepanjang hidup kita tetamu orang baik. Baik, tetamu nang baik, nang jahat, nang soleh, nang wali, tetamu waktu hidup. Tetap kada kau mengalahkan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, man dakhalahu kana amin. Siapa orang nang masuk ke dalam Mekah maka orang itu aman. Artinya siapa orang nang masuk ke hadrat Nabi Muhammad, orang itu aman fid darain, di dunia sampai ke akhirat. Dan kita aman dunia sampai akhirat berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mudahan muntung kawa bersalawat, mudahan hati kawa mahabbah, mudahan awak kawa mengikut. Nah itu pengharapan kita. Jadi kadada kemuliaan lain melainkan kemuliaan Nabi Muhammad. Nah, jadi harapan kita buku kumpul kini pertama mudahan rezeki kada pagat. Nang kedua mudahan dapat hidayah. Nang ketiga nang paling penting mudahan Allah Ta'ala amankan kita di dunia sampai ke akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Nah mungkin ini aja yang mungkin bisa ulun sampaikan. Salah khilafnya ampun maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Ampun dan maaf atas segala kekurangan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.